Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олесь Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи чи йывӑр та ҫивӗч ыйтӑва паян правительство комиссийӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Хальхи вӑхӑтра ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ чылай ҫӗр лаптӑкӗпе кирлӗ пек усӑ курмаҫҫӗ. Ку енӗпе муниципалитет ертӳҫисене сӑмах тиврӗ. Ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗр лаптӑкӗсене патшалӑхӑн тӗрлӗ служби тӗрӗслесе тӑрать. Ҫак тытӑмсем ҫӗрпе мӗнле усӑ курнине тӗпчеҫҫӗ, йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене шута илеҫҫӗ. Федерацин ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗрсен ҫаврӑнӑшӗ саккунӗпе килӗшӳллӗн ун пек ҫӗрсене Раҫҫей субъектӗнчи ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗн уполномоченнӑйӗ суд урлӑ хистесе туртса илме пултарать. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ ҫак правӑна пурлӑхпа ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министерствине панӑ. Чӑваш Енри Росреестр управленийӗн пуҫлӑхӗ Екатерина Карпеева пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи кун харпӑрлӑхри усӑ курман ҫӗрсен ҫуррине ҫеҫ валеҫсе панӑ. Ку енӗпе Елчӗк, Комсомольски, Шӑмӑршӑ районӗсем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Кая юлакансен шутӗнче вара Сӗнтӗрвӑрри, Хӗрлӗ Чутай тата Вӑрнар тӑрӑхӗсем. Пӗрисем усӑ курман ҫӗрсене суд урлӑ хӑй ҫине илме васкамаҫҫӗ, теприсем хутсемпе ӗҫлесшӗн мар. Ҫӗр лаптӑкне муниципалитет хӑй ҫине илнӗ. Анчах ял хуҫалӑх организацийӗсене тара паман тӗслӗхсем те пур. Муниципалитет представителӗсем ыйтӑва ҫӑмӑлрах майпа татса парасшӑн. Республика влаҫӗ вара вӗсене ҫивӗч ыйтусене хӑй тӗллӗн пурнӑҫлама ыйтать. Хушӑва пӑссан явап тытма тивӗ. Чӑваш Республикин Общество палатин ҫӗнӗ йышӗ ӗҫе кӳлӗнчӗ, пӗрремӗш канашлу йӗркелерӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулура тӑватӑ тӗп комиссине ҫирӗплетрӗҫ тата вӗсен председателӗсене суйларӗҫ. Вӗсене саламлама влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансемпе ахаль ҫынсем килчӗҫ. Пӗрремӗш тӗлпулура ҫивӗч ыйтусене татса пама васкамарӗҫ. Ун вырӑнне палата председательне суйларӗҫ. Унӑн ертӳҫи пулма каллех Леонид Шимин тивӗҫрӗ. Кун хыҫҫӑн тӑватӑ комиссипе вӗсен председателӗсене палӑртрӗҫ. Комисси йышӗнче пӗрремӗш созывра ӗҫченӗсемех юлчӗҫ. Председательсем хушшинче вара ҫӗннисем те пур. Алексей Судленков культурӑпа вӗрентӳ комиссине ертсе пырӗ. Олег Широков вара наука ҫыннисемпе ӗҫлӗ. Председатель ҫумне Светлана Лясинӑнах хӑварчӗҫ. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗ паян та халӑха пӑшӑрхантарать. Светлана Лясина ку енӗпе иккӗмӗш созывра тӗплӗнрех ӗҫлеме, ҫавра сӗтелсем ирттерме, документсене хӑвӑрт тата тӗплӗн татса пама шантарчӗ. Ҫакӑнпа канашлу вӗҫленмерӗ. Ӗҫре палӑрнисене Тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Александр Степанович. Паян республикӑри ҫамрӑк армеецсем Зарница тата Орленок вӑййисен финалне пуҫтарӑнчӗҫ. Вӑл Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртам ял тӑрӑхӗнче иртет. Ҫамрӑк армеецсен вӑййисене ирттерес йӑла пирӗн республика 45 ҫул ӗнтӗ тытса пырать. Ӑмӑртусен вӑхӑтӗнче Чӑваш Енри хастар та пуҫаруллӑ ҫамрӑксем пӗр чӑмӑра пӗрлешеҫҫӗ, чӑтӑмлӑха тӗрӗслеҫҫӗ тата кӑмӑла ҫирӗплетеҫҫӗ. Финал вӑййисенче кӑҫал пин ытла яхӑн ҫамрӑк тупӑшӗ. Вӗсен районсемпе хуласенчи вӑйӑсен ҫӗнтерӳҫисем. Палаткӑсен лагерӗнче ачасем 5 кун пурӑнӗҫ. Ҫак тапхӑрта вӗсен чӑрмавсене ҫӗнтерес, стройпа утас тата шывра ишес енӗпе вӑй виҫӗҫ. Унсӑр пуҫне теори пӗлӗвне тӗрӗслӗҫ. Ачасем кунти пурнӑҫпа кӑмӑллӑ. Эпӗ Шӑмӑршӑ ялӗнчен килнӗ. Эпӗ военно-патриотический клуб «Подвига» ҫӳретӗп. Кӑҫал эпир хамӑрӑн клубпа Орленок вӑййисене килтӗмӗр. Орленок вӑййисем яланах питӗ интереслӗ иртеҫҫӗ. Кунта ҫӗнӗ юлташсем эпир тупатпӑр кашни ҫулах. Кашни ҫулах хумхануллӑ самантсем пулаҫҫӗ. Пирӗн клуб тата туслӑрах пулать. Эпир яланах кунта савӑнӑҫлӑ вӑхӑт ирттеретпӗр. Кунта килнӗшӗн эпӗ пӗртте ӳкӗнместӗп. Ҫак масштаблӑ мероприятие паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов тата вӗрентӳ министрӗн ҫумӗ Светлана Петрова килнӗ. Паян ҫакӑнта илтӗр, 45-мӗш хут ҫак вӑйӑсене ирттереҫҫӗ ҫакӑнта. Самана ылмашӑннӑ вӑхӑтра та ҫакна чарман, чарӑнман пирӗн. И ҫакӑн пек вӑйӑсем вӗсем пирӗн Российӑра сахал вырӑнта ирттереҫҫӗ. Вот паян куратӑр, мӗнле тӑрӑшаҫҫӗ, мӗнле вӗсем ҫакна хатӗрленӗ ҫак ачасем. Вӗсен пуласлӑхӗ уже паллӑ. Вӗсем тӗрӗс ҫул ҫине тӑрса хӑйсем ҫӗршыва кирлӗ ачасем пулаҫҫӗ. Ку вӑл питӗ ӑмӑрту, питӗ тӗплӗн ҫулталӑк хушшинче хатӗрленӗ. Кашни районра, кашни хулара чи лайӑххисем, чи пултаруллисем район хула шайӗпе ҫӗнтернисем килнӗ ҫак ӑмӑртӑва. 24 тӗрлӗ ӑмӑрту иртеҫҫӗ пирӗн ачасем. Кунта вӑйлӑ чупасси те, сикесси те, пӑшалпа пересси те, кӗтмен ҫӗртен сиксе тухнӑ тӗрлӗ-тӗрлӗ ситуацисене татса парасси те, вӑйли. Чи вӑйли, чи малти ҫӗнтерекенни ҫав хушӑрах хамӑрӑн Россия ҫӗршывӗн историйӗ ҫинчен те каламалла ачасен. Ҫав хушӑрах юрӑ юрлама та пӗлмелле, патриотикӑллӑ юрӑ. Ҫавӑнпа тӗрлӗ-тӗрлӗ майсемпе ачасем ӑмӑрту ирттереҫҫӗ. Кӑҫалтан пуҫласа Зарница тата Орленок ҫӗнтерӳҫӗсене 150 000 тенкӗллӗ сертификатпа чыслӗҫ. Ҫак укҫапа спорт инвентарӗсем илӗҫ. Кадет класӗсемпе училищӗре вӗренекенсене 60-65 пинлӗ сертификат парӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене июнӗн 30-мӗшӗнче палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев. Ӗнер ирхи 9 сехет тӗлнелле Канаш районӗнчи Янкӑлч ялӗнчи пӗвере 52 ҫулхи арҫын путса вилнӗ. Инкек сӑлтавӗ хальлӗхе паллӑ мар. Ҫулла чылайӑшӗ шыв хӗрринче канма кӑмӑллать. Хӗвелтен хӳтӗленес, кӗлеткене уҫӑлтарас тӗллевпе шыва сикетпӗр. Анчах шел пулин те тепӗр чухне асӑрханулӑх пирки манатпӑр. Инкек вара куҫа курӑнса килмест. Раҫҫей МЧСӗн республикӑри тӗп управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Кӑҫал шывра сакӑр ҫын путса вилнӗ, 13-шне ҫӑлнӑ. Инкек сӑлтавӗ вӑй-хала тӗрӗс хакламанни, ӳсӗрле е ятарлӑ вырӑнта шыва кӗменни. Ачасем вара аслисем ҫителӗклӗ асӑрхаса тӑманран шар кураҫҫӗ. Шыв объекчӗсенче ҫынсене хӑрушсӑрлӑхпа чи малтанах территоришӗн яваплӑ муниципалитет органӗсен тивӗҫтермелле. Ҫакна Раҫҫей Федерацийӗнчи вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен пӗтӗмӗшле принципӗсем ҫинчен калакан саккунра уҫӑмлӑ палӑртнӑ. Республикӑра ҫак тӗллевпе йышӑннӑ документсем сахал мар. Анчах вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем ӑна тепӗр чухне тивӗҫлипе пурнӑҫламаҫҫӗ. Шывӑн турачӗ ҫук тесе ахальтен каламан. Ҫакна шута илсе пурин те тимлӗ пулмалла, йӗркене пӑхӑнмалла. Хӗвел хӗртсе пӑхнӑ чухне шыва кӗме тӑрӑшмалла мар. Шыв температури 17-19 градусран та пӗчӗк ан пултӑр. 20 минут ишнӗ хыҫҫӑн канса илмелле. Тӑхтав вӑхӑтӗнче нумай хускалмалли вӑйӑ вылямалла. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен пуйӑс республика витӗр ҫӳреме пуҫлӗ. Проекта Раҫҫей Патшалӑх Думи ырланӑ. Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ пуйӑс темиҫе пысӑк хула витӗр иртӗ. Ҫапла майпа ҫӗнӗ лини федерацин тӗп, Атӑлҫи округӗсене тата Урал тӑрӑхне ҫыхӑнтарӗ. Сапсан ҫулне хута ярсан Раҫҫейӗн тӗп хулинчен пӗр-пӗр хулана пӗр-икӗ сехетрех ҫитме май килӗ. Кӑнтӑрла пуйӑссем сехетре 200-400 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа ҫӳреҫ. Ҫӗрле 140 икҫӗрпе. Проекта пурнӑҫа кӗртме патшалӑх пулӑшӗ. Федераци бюджечӗ мӗнпур тӑкакӑн 70 процентне саплаштарӗ. Ыттине уйрӑм ҫынсем хӑйсен тӳпине хывӗҫ. Паян Ҫӗрпӳ хулинче Тихвин ярмӑркки уҫӑлчӗ. Вӑл тӑватӑ куна тӑсӑлӗ. Уяв кашни ҫулах пӗр вырӑнта, Тихвин мӑнастирӗпе юнашар вырнаҫнӑ тӳремре иртет. Тихвин ярмӑркки суту-илӳ кӑна мар, культурӑпа йӑла-йӗрке уявӗ. Унта ӗлӗкех хамӑр тӑрӑхри ҫеҫ мар, ытти ҫӗршыври купсасем те пуҫтарӑннӑ. Пуриншӗн те вӑл тӗлпулу вырӑнӗ пулнӑ. Кунта чылайӑшӗ хӑйсен пӗлӗшӗсемпе, тӑванӗсемпе курса калаҫнӑ, пурнӑҫра пулса иртекен хыпарсемпе паллаштарнӑ. Ҫак йӑла-йӗрке ӗмӗрсем урлӑ каҫса паянхи кун та упранса юлнӑ. Посылала меня мать, посылала меня мать, посылала меня мать, яровое поле жать. Тунсӑхласа чун сисет те, вара килсе мӗн тӑвас, чуна уҫас килет. Вара калаҫатпӑр пӗр-пӗрин хушшинче, ӗҫсене обсуждать тӑватпӑр. Ну, килте япаласене мӗн тӑвса, выльӑх-чӗрлӗх ҫинчен калаҫатпӑр. Кам мӗн тӑвать, утӑ ҫулатпӑр халь, уммасем пулатпӑр, картошка купалатпӑр, тем те тӑватпӑр. Ӗҫ нумай. Ҫав паян та халь те мӗн кӑна туман, ну кунта килме пӗрех чун туртать. Юрлас килет, ташлас килет, ҫынпа пӗрле савӑнса пурӑнас килет. Ярмӑркка вӑхӑтӗнче концертсем, конкурссем, ташӑ каҫӗсем, спорт ӑмӑртӑвӗсем иртеҫҫӗ. Ачасем валли аттракционсем, вӑйӑ лапамӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Кунта темӗн те туянма пулать: пулӑ, выльӑх-чӗрлӗх, кайӑк-кӗшӗк, хуҫалӑхра кирлӗ япаласем. Йӗкесене урян ҫӳпҫине манне мӑшӑр тӑвать. Уже вӑл ачаранах вӗреннӗ тума, ҫак вӑхӑтченех туса пурӑнать. Туянаҫҫӗ, кашни ҫула сутса пӗтерсе каятпӑр. Ҫамрӑксем илкелеҫҫӗ, вӗсем хӑйсем усӑ курмасан та бабушкӑсем валли, асаннепе кукамайсем валли подаркӑсем илсе каяҫҫӗ. Полигон ушкӑн ҫамрӑксем валли ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Кӑмӑл тӑвакансем унта каҫпа хутшӑнма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов. Ҫитес шӑматкун июнӗн 29-мӗшӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри 24-мӗш Олимп кунӗ иртет. Ӑна 2014-мӗш ҫулта Сочире иртекен хӗллехи Олимп вӑййисене халалланӑ. Чӑваш Енре паллӑ куна спорт лапамӗсенче кӗтсе илӗҫ. Чӑваш Енре Олимп кунне кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут ирттереҫҫӗ. Уява республикӑри мӗнпур район хутшӑнать. Кашни ҫӗртех спорт мероприятисем йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Республикин спорт тата физкультура министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал Олимп кунне вунӑ пине яхӑн ҫын хутшӑнмалла. Тӗп уяв Шупашкарти юрӑ уйӗнче иртӗ. Унта ӑмӑрту ирхи вунӑ сехетре пуҫланӗ. Ветерансем ҫӑмӑл атлетика енӗпе ӑмӑртӗҫ. Кунтах урамри баскетбол енӗпе республика чемпионачӗ иртӗ. Пирӗн республикӑра 60 ҫул каялла хӑвӑрт утакансен спорчӗ аталанса кайнӑ. Ҫакна халалласа пирӗн эпир шӑматкун ирттеретпӗр олимпиецсем валли ветерансем, хӑвӑрт утакансем, юратакансем, хӑвӑрт утма юратакансем хушшинче заход ирттерме палӑртнӑ. Ҫак куна палӑртаҫҫӗ пирӗн пӗтӗм республикипех. 400 ытла мероприяти иртет пирӗн республикӑра. Олимп кунне хутшӑнакансене пурне те дипломсемпе тата парнесемпе чыслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Шоклев. Шупашкарти электроаппаратура завочӗн ӗҫченӗсем спорт уявне йӗркелерӗҫ. Унта 2000 яхӑн ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Спортсменсем хулан тӗп урамӗпе чупса тухрӗҫ. Савӑнӑҫлӑ юрӑ-кӗвӗ янӑрать. Шупашкарти электроаппаратура завочӗн ӗҫченӗсем чупма хатӗрленеҫҫӗ. Кунта спорта кӑмӑллакан ҫынсем пуҫтарӑннӑ. Вӗсем пӗр-пӗрне хавхалантарса тӑраҫҫӗ. Чупӑва хутшӑнакансен пичӗсенче кулӑ ҫитет. Паллах, вӗсем ӑшӑ хӗвел пайӑркисем айӗнче сахал пулаҫҫӗ, кунӗн-ҫӗрӗн заводра тӑрӑшаҫҫӗ. Старт умӗн пӗрисем ура тупанӗсене, теприсем хул-ҫурӑмӗсене ҫемҫетме тӑрӑшаҫҫӗ. Виҫӗ ҫухрӑм парӑнтарма ҫӑмӑл мар-ҫке. Специалистсен канашӗсене те ӑша хывмалла. Чупнӑ чухне тӗрӗс сывлани питӗ пӗлтерӗшлӗ иккен. 78 ҫулхи Андрей Захаровшӑн вара нимӗн те йывӑрри ҫук. Вӑл кашни кун зарядка тӑвать. Спорт уявне ҫулсеренех хутшӑнма тӑрӑшать вӑл. Чупу пуҫлансанах чи маттуррисем малалла вирхӗнчӗҫ. Пӗрремӗш вырӑна Сергей Петров тухрӗ. Ӑна велосипед парнелерӗҫ. Кая юлнисене те кӳрентермерӗҫ, пурне те парнесем парса хавхалантарчӗҫ. Шупашкарти электроаппаратура завочӗн пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Александр Горелов пӗлтернӗ тӑрӑх, йӑлана кӗнӗ спорт уявне пуҫлӑхсем те, рабочисем те хаваспа хутшӑнаҫҫӗ. Пирӗн вӑй пӗрлӗхре теҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе яланах малалла ӑнтӑлаҫҫӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.